Toi céc hoto monakub hísabe ziyán hoiyé uwá daste ehón añárar bái MP Shwe Maung, endilla añárar dustó Tuan Khin Nason, ítara ehón ze hammún gorér, inor sombonde daste koumor bútore ekkán daste divide toiyar ór, bagabagi ói giyé goi. Kiyólla? Nam ekkán loi thanarani di boi táke. Te hañla ki daste nam yíanoré tojoziya goríyore don accíl, kintu tojoziya no goré, mukóttu ziyán accé yían gorí félai dui sair din duraduri goríyore fáisala félaiye. Te ói hísabe ehón tazad aiyóre koumor bútore daste ehón beca beci mani tafraka soler. Ettefakor zagar mazé na ettefaki foida ódde en dehá zar, endilla no sa. Hotá buijjó niya? Te nam bodoliyóre, nam hálar diyóre hono ham óito no, ham goillé ham óibo. Zetó mazé hodún cíkkito manúic, tará gar lebas bodoliyóre, lebel bodoliyóre, zetó mazé tará ham goittó sar. Zodi tará sóhi bábe gorí zodi hoódde endilla zodi ódde óile, ahlan sahlan. Ar zodi yar age endilla bout mouka ókkol no fane, Rohingya koume daste bout ehón mouka fai hoódde ki, ehón Bangladece ekkána gorí daste itarare facilitate goijjé. Ze manúic únare giyé, ehón zetarare council goijjé, itarare kissú Bangladecor torofottú anduruni tour uore, kúfiya tour uore itarare cooperate goredde asé. Ekkán chance faiyé dé. Ei chance faiyé dé tolla itara aijja Bangladec refugee camp ot zai farer, Dhaka saidiya Cox's Bazar zai ham gorí farer, meeting gorí farer, elan gorí farer. Ere Bangladecor ekkán mani zahiri tour uore noóileyo kúfiya tour uore Bangladece ekkán ze chance diyé, yián ekkán añárálla sunhari mouka. Yián diyé dé, Rohingya faiyé dé. Zodi itara age goijjé dé endilla no gorí dé, ehón noya gorí cúndor gorí goré dé óile, Allah sailé tarár duara kamiyabi óit fare. Age hóraf óileyo ehón bála óit fare. Tarare ehón añára elzam banair dé no. Kintu botolor level bodoli dibo, manúic tin bekkún ekkuddilla. Age zin goijjé itara be, ehón itara noya manúic no. Te ei hísabe añárattú fúciyar táa foredde ki buli hoilé, itara zodi waki Arkanor zominolla ham goredde óile, íba MP Shwe Maung e gorouk, íba daste Tuan Khin Nason e gorouk, kintu ar zodi faáror asóle zetará niki joddojod goríya, self defense goríya group loi zodi mili no goredde óile, itara nakam óibo. Kiyólla? Añárattú gom ók hóraf ók, ehón zibá niki ground or bútore asé, Arakan Rohingya Salvation Army, ibáre ehón añára bad di no fari. Hotá buijjó né? Zibá niki itara Arakan Rohingya Army hoór, ibáre ehón añára bad di no fari. RSO hoilé añára bad di no fari. Islami Mahaz hoilé bad di no fari. Kiyólla? Tará homar de beci zeddúr óibo goi cókti loiyóre nizor janoré kurbani gorí ground or mazé zaiyóre tará fight goríbolla toiyar óiye de, toiyari gorédde obostár mazé self defense or mukabelar mazé tará asé. Te itarare daste añára obohela gorí daste no faijjum. Etolla ze hono siyasi party ye, ze hono leader e self defense or hotá no hoilé, Arkanor zominor joddojodor hotá no hoilé, Mog edde Bormar mukabela gorar hotá no hoilé, cahádotor hotá no hoilé, jihador hotá no hoilé, ibá Rohingya koume kobul no goríbo. Hono zin itara Rohingya koume kobul goitto no. Ar zodi tuáñrattú ARSA ye gom no laile, ARA ye gom no laile, Islami Mahaz ye gom no laile, RSO ye gom no laile, tuáñrattú nizottú óile daste self defense party banon foribó. Tóile yián ekkán dusra hotá. Kintu tuáñrar lofzor mazé, tuáñrar awazor mazé, tuáñrar hotár mazé self defense or hotá nai de yián, etolla buli Rohingya koume iín hono kobul goitto no, zedún kucíc goríba gorógoi, kamiyab ói faittá no. Yar age tuáñra añára kamiyabir bout rasta ókkol faiyí, iín faiyóre hárái felaiyí, yiáno tuáñra hárái felaibá, zodi cómoi táite añí hoiddé hotá hísabe, tuáñra zodi self defense or zodi hátot no aní zodi, íba MP Shwe Maung e gorédde party ók, íba zodi Nason U Thaung Khin e gorédde party ók, íba zodi Reza Uddin e gorédde party ók, íba ar honikka gorédde party ók. Zetókkon niki self defense or daste politics dunuwar muáñti no ane, duwa wing banai de alok alok no gore, etókkon Rohingya koumor mukoddor bodolibar nai. E hotá añí clear gorí hoitam sai. Hotá buijjó né? Te yar age ki añára chance no fai né? Rohingya koumore Allaye sunhari mouka ókkol beca beci diyé, kintu Rohingya koumor leader ókkol inore hárái felaiyé. Tarár nizor nofsiyati, nizor daste ze kúcfahami, nizor ekkán selfishness, inor zoriya itará hárái felaiyé. Yá hono Bangladec dibar noó, uggwá mouka yiánor estemal gorí tuáñra faro no só. Foila cúrur mazé ze mouka ba Rohingya koumore Allaye diyé, zettór mazé fura Rohingya koumore juwan ókkol, elóm ola ókkol, awam ókkol miliyóre, zettór mazé niki tará enkelab mazé lami ói dhak diyé, Rohingya Patriotic Front zettór mazé Mir Jafaror matáhator mazé óiye, ettór mazé foila zeggwá niki chance tará faiyé, añára faiyé Rohingya koume, ibá óilde ki Libiyar modot. Libiyaye 1 billion dollar invest goríbolla Rohingyalla toiyar aiccé. 1000 commando de commander banaibólla toiyar aiccé. Hár kisimor modot goríbolla chance itará fail RPF e. Tiañ foicá yó faiyé. Índilla dui sair party yó asé, dui group, sair group asé, Libiya gilda asé. Kintu hoddin baade íba hárai félai, íba báñgi giyói. Ei Nur Islam, ei Daktor Yunus, ei B A Jafor, itarar bútore zeto thiañ mamala aiccé, étto mazé OIC yó asé, RPF ore kobul gorí loi. Étto mazé asé, foila cek ziyán diyé yían asé, RPF or nam mazé 30,000 dólaror ekkán cek, foila cúrur mazé dil itarare. Hotá buzó né? En fúnni zeriya. Toi tar baade chance íba hárai félaiye. Gaddafi yó furai giyé goi, Libiya yó furai giyé goi, Rohingya yó furai giyé goi. Chance fail kintu. Kibá giyé goi, íba zai baade ar bar ar uggwá chance añárattú faida asé. Íba óilde ki Iranottú. Irane de asé Rohingya koumore ziyañta goríbolla, ítara de asé uggwá kucíc loil, plan loil. Íba de asé añára Mona Akil sábor andaror mazé zibá Rohingya Jomatul Ulama accíl, íbar torfóttu de asé Rohingya fuain ókkol nizore mujahidin training diyóre de asé, ítarare de asé, ere difáre bóle endilla ekkán rasta fail. Kintu yíano ítara Rohingya ókkol hárai félaiye, hóde ítara Ciya, ítarare zani faijjum hoiyóre. Hálake aijja duniyar mazé sailé, gura duniyare hañfar de hone Irane. Te añára yar hoto bosór lage chance íba añára failam. Hotá buzó né? Toi Irane dile chance íba mazé de asé loibolla buli, añárar uggwá de asé beci boro muhtaram manúic, buri giyé Háfez sáb Maulana Abul Kasem sáb accíl. Íba de asé uggwá tonzim banai, zaiyóre Bangla Arkanor mazé, zibáre niki tonzim name forisoy accíl. Te íbar foila training hísabe siyasi adde enkelabi, e hátiyaror party loi 500 manúicoré toiyar gorí, añí de accílam ere, Jamal bái hóde íba accíl, Mohammad Uddin accíl, aró uggwá mone Kasim hóde accíl, aró uggwá de asé Aretor accíl. Tommi buli. Te aró uggwá ítar nam nai ere de zar. Añára fañs zon, ín loi añára giyílam. Añára Bangladecor mazé giyílam, Iran zaibolla buli. Kintu ei ze Ciya Sunnir mamala, inor mamala dóriyoré íba yó cancel ói giyói. Chance fail. Mani ekkán dece uggwá koumoré modot goríbolla toiyar óile background or hotá hoiddé. Zeén aijja Bangladec toiyar óiye buli hoór. Hotá buzó né? Te yían giyé goi. Tar baade abar zeto tarik óiye, Rohingya Solidarity Organization ye, étto mazé ítara uggwá boro chance fail. Chance íba fail de giyé Ikhwanul Muslimin hóde Islamic Brotherhood ottú. Hotá buzó né? 3 lak dólaror ekkán cek de asé ítara forisor mazé RSO re dil, Daktor Yunusor namor mazé. Cek yían de asé Daktor Yunus, RSO, Arkan Barma, ekká lekkíl de tolla buli cek yían de asé Amlafara modorasar mazé agil goi. 3 lak tiya cek yían. Hotá buzó né? Toi 3 lak dólar. Cek yían de asé, óde Daktor Yunusor namot sai bade Maulana Mufti Mahmud Hussain sáb zibá morhum asé, íbar hátor mazé aiccé. Íba yé añára deháiye, tar baade asé íba cek diyé de, Arkan Barma zodi sini yían de asé, ekká fai giyé, ekká hottú Amlafara boro jame modorasa ziyán accíl, Ashraful Ulum yíanot foóñiccé, mufti sábor hátot foóñiccé. Te mufti sábe cek yían Daktor Yunus tarare hawala goijjé. Tar mani, étto mazé uddá de asé, ekkán Ijibuddulla decór de asé, ekkán background añára faida asé. Hotá buzó né? Te ín añára loiyóre estemal gorí no zani. Tar baade ahérottú ekkán añára failam diya, 57 musolman dece miliyóre, e Rohingyare de asé, ARU banai dilo diya, ziyánore de asé, Wakaruddin de asé, mistake gorí félaiye, Allah jannot nosib gorouk, búl goijjé. Te ehón ziyán salu tali ehón Reza Uddine salai no farer, edde no salai de, hútgorzi gorer. Yían ekkán boro chance yían. International level or mazé, OIC r under or mazé 57 decór background óiyore, ze eggúa niki ARU banai dil, íba yó uggúa beci boro platform accíl, mouka accíl, sunhari, ín ódde hárai félaiye. Hotá buzó né? Te yá uggúa faiye diri, te yá uggúa faiye daktor, yá uggúa faiye Nesel Nitara, Tank Intara, ítara, íbare zodi cúndor gorí estemal gorí farile, zodi hók jomat loi miliyóre, ground ot asé de party loi miliyóre, self defense or bukot loiyóre, mili zuli zodi ham gorí dile kamiyab óit faribo. Ar zodi no, yar age zendilla ARSA re de asé terrorist óiye, háta dui de party re de asé chamber party buli hoór, endilla niyal dóri goille to kamiyab no óibo. To e hotá hísabe hotá inatte hotár bútore hotá nilai giyé, onatte mazarot saib, te etolla buli ehóno cómoi asé, ehóno koumor de asé greater interest olla buli, ei Cói Maung óite, Tonking óite, Nesel óite, aró zetará asé bekkúne ektorfa bábe miliyóre Muttahidar uore zodi ekkán platform kaim goríyore, baáre asé de manúic iín ar de, bútore asé de, ze niki sairgúa fañsgúa party asé, iín miliyóre zodi gorót dóile ham óibar asé, no óibar kiccú nái. Añára mayus ói de manúic no. Añára hókkor uzu sai táki. Kintu ódde hútgorzi loiyóre, nofsiyati loiyóre, Hannasul Bezir hotá dóriyoré nize dase golot rasta zodi ektiyar goródde óile, óto de ibáyo yar age ze sairgúa mouka fail, ibáyo dase hótom ói zaibói. Faiyé mouka ehón ítara, alhamdulillah, 20-30 zon manúic dec bidecót zaiyóre Bangladecór mazé ham gorér hoó de mamuli hotá noó, ehón beci boro mouka. Bocorte ki ítara koumor zodi biccác loi fare, koumor support loi faille, koum loi mille, daste yián óit fare. Te hotá hoilé se mone asé, mane hotá kissá loi ki hoi félailam. Te nam loi thanatani dile kiccú óito no. Si uggúa loi thanatani. Ítara hoó de council, ítara hoó de Congress. Hotá buijjó né? Te iín honó dase ham óito no. Ham goittó mone óile sóhi bábe uggúa international conference gorí, asé de decór bútore party, iínor nomainda, baáre asé de manúic iínor nomainda, iín zetará baáre roi giyé ítarar nomainda, bekkúne miliyóre uggúa fáisala goríyóre, sóhi uggúa koumi ijtimai nomaindagi jomat banaiyóre, uggúa zodi collective leadership óile, Kiyadatul Kubra hoóre ze Supreme Council banai, mili zuli ze goille, ehón óibar rasta asé. Incállah. Dua gorín de bekkán óibolla buli. Añí to beca beci kucíc goijjílam. Añí en honó manúic nái ze zar hát no zai. Añí fottí lidar bekkúnore siníyo, añí fottí zonor góre góre yó giyí, ettefak ettehad óibolla. Eto de hotá ibá tará no lo. Yá zaiyóre tará hotá yián lodde. Hotá buijjó né? Te ya tará zate loi, tará zate gorér gorók, añára sai táki public hísabe tarare añára mocuwara di ki buli óile, tuáñrattú difai nizam zetukkún hátot no lo. Yá to gorór din ore sát do, yá to nize baze gorí ore dahó. Kintu galottú bair gorón foribó. Añára zibá gorír, ibá siyasot de difa dunúa asé. Elan gorón foribó Arkan Rohingya National Council ottú. Añára gorí de ibá siyasi, safarati, enkilab. Resistance ó asé añárattú. Defense ó añárattú asé. Elan gorón foribó. Ítara hotá bekkún hoó, yián no hoó, hátiyar no hoó. Tóile ítarare añára fas gorí no fari. Zetukkún niki hátiyaror hotáre openly no hoó, etukkún añára ei party ibáre, yá to Shui Mongor ók, yá to Tonking or ók, yá to ar uggúa party ók, ze hoibo hoók goi. Zodi self defense or hotá no hoódde óile kúlliyóre, Rohingya koumor hók adde azadi, hátiyar dóno sára honó rasta nái de yián elan gorí zetukkún no hoó. Ar endilla añára goríbolla toiyar así, tuáñra añárare sát do. En zetukkún no hoó. Yá to añára gorí no faille zetará ehón gorér, ARSA asé, ítara asé, ítara asé, ítara añára fully support gorí, añára mili zuli goijjum. Hotá yián no hoó. Etu ze foijjonto ítara siyasotin komzuri tákibo, ítara leadership or honikka no manibo, ítarare koume daste protection hoóde kengua gorí inkar gorí dibo. Te tolla Moulana sáb, ibá tuáñtte Shui Mong otoba Tonking, ítara Rohingya National, Arkan Rohingya National Congress, Arkan Rohingya National Council, iín loi sinta bábona gorónor, eddur sinta gorón no foribó. Incállah hók zahér óibo, batil miti zaibo, zendilla yar ageyó sair fañs bar mouka fail. Hotá buijjó né? Ekbar Arkan Rohingya National Assembly hoóre daste, ekbar Arkan Rohingya National Alliance buli hoóre ítara gorí saiyé. Inti bodoli óre ehón daste ar dilo giyé. Yar age Free Rohingya Campaign, Free Rohingya Coalition, European Union, bout dilla hoóre ítara ettefak ettehad goríbolla kucíc goijjíl niya. Kintu ek mac, dui mac, sair mac, fañs mac, só mac baade háñdi zagói. Ibá endilla no sa, zodi ítara hókor sáte goródde óile, dil di goródde óile, kamiyab óibo, noóile kamiyab no óibo. Te baki Allar hátor maze bekkún fáisala, Allaye bekkúnore daste dilore bodoli diyóre, ettefak ettehador sáte mili zuliyóre, hátiyar adde siyasi safarati milaiyóre, ítara zodi goródde óile, incállah kamiyab óibo. Dua goró, Haramaine Corifane ziyóre dua goró ítaralla, Allaye ítarar dilore bodoli de fán. Mukallibul kulub Allaye saile fare. Hotá buijjó né? Te iín hotá hotár maze onora beci hotá hoibar loi bazar asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor bái Muhiuddin Amerikattú. Te hotá hoi din honikkattú gom lagile, hono gurubot nizaito saile nizai fariba. Ar honikkattú gom lagile zodi part 1, part 2 hoile lamba ói dise, dua goille fariba, uggúa goille fariba, onora YouTube ot banai fariba. Añárar bái inde añáre fusár loi nai mati, zane nai no mati, añí sai sair fañs só mac nize boi táki. Tar bade bái ene ókkole fusár loile no hoi fari, hás gorí añárar Moulana Kobir sáb, zibá uggúa hás dustó añár bái, añárar partir dustó uggúa hás manúic. Te ibá sual goijjé de hísabe hotár juab diya giyé ekka, hotá hoite ekka lamba mikká óiye, yián olla mazorot sair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor bái Muhiuddin Amerikattú.